Hi everyone, hola a todas y todos. Welcome to the Indigenous-led Education Network podcast, and thank you for tuning in. Before kicking off our second episode, we would like to introduce ourselves. We are a growing, collaborative network of organizations all across the globe in support of education led by Indigenous peoples. The shared intention of these impact-focused organizations is to harness the power of Indigenous-led education and to make Indigenous communities, especially children and youth, more resilient for the future. For this, we aim to center Indigenous grassroots initiatives that uphold, preserve, and pass on their way of life, knowledge, and language to Indigenous youth. This year, we have started working on a new exciting project, the ILED Youth Fellowship. It supports Indigenous youth who are actively involved in existing Indigenous educational projects within their community or that aspire to develop and contribute to new educational initiatives. 5 out of our 6 current fellows are women, something which really speaks to the future of our network and to the leadership of Indigenous communities and movements in the coming years. Today, you will hear a conversation between one of ILED's co-founders, Ellen Rose Campbell from the Rutu Foundation, and Wapor, one of our outstanding youth fellows. They are also joined by Wapor's mentor, Can Keo, who works at the Intermountain Peoples Education and Culture Association Impact, and an interpreter who will help with translation. Now, it's time to play the interview. Enjoy. Thank you, first of all, for inviting us here. If I will say a sentence and then you translate. Yeah. Yeah. later. Yeah, you can. ก็ตับรู้เนาะที่ให้เรามาเยี่ยมหาที่นี่ What is your name and where are you from? ช่วยบอกเราว่าคุณชื่ออะไรและคุณอยู่ที่ไหน สวัสดีค่ะชื่อวาพรมนทารีค่ะอยู่บ้านมอวาคีค่ะชื่อขันแก้วค่ะเป็นปปยแล้วก็เป็นทำงานอยู่ที่สมาคม Impact ค่ะก็เป็นคนที่ประสานงานระหว่าง Impact กับโรงเรียนมอวาคีแห่งนี้ No, translate that in. My name is Wapo. I live in Milwaukee. No? So for myself, my name is Kanker. I work for Impact. My role is I coordinate the thing between the community and Impact. No, work together. And you have asked Wapo to receive the fellowship for ILED. Can you explain how you met her and why you think she is the best person? น้อยที่ถามขันแก้วนะแล้วก็มองหน้าเขาเนาะเขาบอกว่าทำไมเราได้รับโครงการที่พัฒนาศักยภาพบุคลากรหรือ fellowship ภายใต้โครงการ ILED นะแล้วก็ไปเจอว่าพอได้ยังไงทำไมถึงรับได้โครงการอันนี้ที่เรารับวพเพราะว่าเราเห็นความตั้งใจของวพตั้งแต่เด็กตั้งแต่อยู่ที่นี่แล้วจนถึงณปัจจุบันวพจบแล้ววพไม่ได้ไปเรียนต่อข้างนอกแต่วพมีใจที่อยากจะมาช่วยโรงเรียนต่ออันนี้เป็นประเด็นสำคัญมากที่เราเห็นพัฒนาการเขาตลอดเวลา Okay, for myself, I always see a family with the Wapo when she was young, and until now she's grown up until teenager. She said that normally the new generation, when they graduate school, they will go to work in the city. But for Wapo, she confirmed
continue their life in the community. That's why she want to present the potential or give opportunity to Wapon. ถึงแม้ว่าพอไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรเลยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแต่ว่าเราเห็นศักยภาพเขาเมื่อก่อนเขาอายอยู่แต่เราพยายามที่จะให้เขาไปเรียนรู้กับเยาวชนข้างนอกเยาวชนชนเผ่าพื้นเมืองตอนนี้เขาเป็นกรรมการในส่วนของเยาวชนชนเผ่าพื้นเมืองเราเรียกว่า TKN และรวมไปถึงกรรมการโรงเรียนที่นี่ด้วยแล้วก็เป็นแกนนำเยาวชนที่นี่ด้วยและเป็นตัวแทนเยาวชนที่จะไปนำเสนอเกี่ยวกับโรงเรียนแห่งนี้ให้กับคนอื่นด้วย So what pause before that we don't have any payment or fee to pay Wapol. Even without payment, Wapol she come to school and try to help. For ourselves, we saw a lot of potential of Wapol. We try to bring her to join many meetings and meet with many different groups. So now Wapol she can talk, she can present. She can present one she present herself, another one present their own community, present activity in the community learning center. This is the strength point of the Wapol. That's why we try to work with her. So can you explain why you want to do this ILED fellowship? What is it? Why did you apply for it? And what are your plans to do for the next 6 months? Wapol, right? ครับ Wapol, Yeah. question to Wapol เนอะ Wapol เขาบอกว่าทำไมสนใจที่จะพูดถึงการพัฒนาตัวเองเนาะแล้วก็สนใจที่จะดำเนินกิจกรรมและขับเคลื่อนกิจกรรมเนี่ยเช่นอยากจะขับเคลื่อนเรื่องอะไรบ้างจากนี้ไป อย่างแรกก็คือขับเคลื่อนในเรื่องของภาษาแม่แล้วก็2ก็คือขับเคลื่อนในเรื่องของศักยภาพเด็กและเยาวชน3แล้วก็ขับเคลื่อนในเรื่องของศูนย์การเรียนการสอนแบบ2หลักสูตรของเราแบบนี้ค่ะ So the first thing I like to work on my focus on mother tongue. So the first activity I will focus running, provide a lesson related to the mother tongue, and bring the young people, the youth, come and talk together, develop the potential or capacity together. And for myself, I also want to present our strength point of our learning center here too. And what activities are you planning to do in the next 6 months? ก็มีกิจกรรมอะไรบ้างหลังจากนี้ที่จะต้องดำเนินการเนาะในระยะ2 ปี 3 ปีข้างหน้า2 เดือน 3 เดือน 6 เดือน 3 เดือน 6 เดือนข้างหน้า นี่ก็คือในเรื่องของสื่อภาษาแม่แล้วก็2ก็คือการถ่ายทำวิดีโอที่เกี่ยวกับของศูนย์การเรียนเราค่ะ For the first thing, she will focus on to develop the teaching material related to mother tongue. And the second one, she want to take video and make a short film and present to each other. Okay. Do you want to explain what your motivation is? Why do you want to do this? Sorry. What is her motivation? Why does she want to do this? Why doesn't she go to work in the city? Why does she เนาะ come มัน back? มีอะไรไหมที่ว่าพออยู่แล้วก็มีใจที่อยากจะทำงานลักษณะอย่างเงี้ยอยู่กับชุมชนนะทำไมไม่ไปอยู่ในเมืองมันมีเหตุผลอะไร ก็คือถ้าจะเล่าอย่างนั้นคือแรกเริ่มหนูเป็นในรุ่นของก็จะมีอยู่10 คนใช่ไหมคะแล้วก็หนูคิดว่าในบรรดา10 คนเนี่ยมีแค่หนูคนเดียวที่ตัดสินใจไม่เรียนต่อเพราะว่าหนึ่งก็คืออยากจะกลับมาพัฒนาศูนย์การเรียนเราแต่ว่าด้วยตัวเองยังไม่มีความรู้อะไรในด้านต่างๆก็เลยแบบหาโอกาสจากช่องทางของสมาคมอิงเปกเพื่อที่จะว่าหาโอกาสให้กับเราได้เรียนรู้เนาะแต่หนูมีความคิดอย่างหนึ่งก็คือยายทวดนะคะบอกว่าเนี่ยถ้าสมมติว่า
คนอื่นไปแล้วก็คือยังไม่เห็นกลับมาเลยเพราะฉะนั้นคืออยากจะเห็นคนใดคนหนึ่งที่แบบว่าที่เป็นเยาวชนหรือใครก็ได้แบบนี้กลับมาพัฒนาชุมชนตัวเองอยู่กับบ้านเกิดตัวเองถึงว่าจะไปเรียนต่อสูงแค่ไหนหรือไปเรียนไกลแค่ไหนก็อยากให้กลับมาพัฒนาชุมชนตัวเองเนาะแล้วก็หนูก็เลยตัดสินใจที่แบบว่าไม่เรียนต่อโดยการที่ไปเรียนที่กศนซึ่งเป็นกศนเราก็จะได้เรียนแค่วันอาทิตย์ใช่ไหมคะแล้วก็หนูก็จะหาโอกาสไปอบรมตามสถานที่ต่างๆเรื่อยๆโดยที่พ่อแม่ผู้ปกครองเข้าใจแล้วก็คอยซัพพอร์ตหนึ่งก็คือพ่อแม่จะไม่ปิดกั้นเลยว่าเป็นเด็กผู้หญิงนะห้ามไปอย่างนู้นอย่างนี้นะแต่โดยหลักๆแล้วก็คือมันก็จะมีอยู่เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นเด็กผู้หญิงอะไรแบบนี้เราก็จะโดนพูดถึงในเรื่องของเราออกไปข้างนอกคนเดียวแบบนี้เป็นเด็กผู้หญิงที่แบบว่าไปหาแฟนหรือเปล่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือเปล่าแบบนี้ทั้งที่ตัวเราเองแต่เราก็ยืนมั่นเนาะที่จะแบบว่าออกตามหาความรู้เพื่อที่จะกลับมาพัฒนาตัวเองโดยที่ตัวเองอยู่ในชุมชนออกไปข้างนอกแค่แบบบางครั้งแค่1 อาทิตย์เพื่อที่จะไปอบรมแล้วก็กลับมาเอาสิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้มาเนี่ยกลับมาถ่ายทอดให้กับน้องๆกลับมาพูดถึงให้กับคนในชุมชนได้รับฟังอะไรแบบนี้มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบว่าทำให้หนูเนี่ยอยากจะกลับมาพัฒนาชุมชนโรงเรียนของตัวเองหนึ่งก็คือมาจากคำพูดของยายทวดแล้วก็2ก็คือมาจากสิ่งที่ยายทวดกับยายของเรานะคะสอนเราว่าเนี่ยอย่าลืมรากเหง้าของตัวเองซึ่งมันเป็นคำนี้ปุ๊บหนูก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวหนูแบบกลับมาพัฒนาชุมชนตัวเองต่อ แล้วเป็นสิ่งที่ยายทวดขอเอาไว้ด้วยว่ายายทวดขอไว้ด้วยว่าอยากเห็นใครคนใดคนหนึ่งคนในชุมชนคนใดคนหนึ่งที่เป็นแกนนำก็คือทุกวันเนี่ยผู้นำทุกคนบางทีอย่างง่ายคือพ่อหลวงอะไรพวกนี้ก็เป็นคนที่ต่างถิ่นไม่ใช่คนบ้านโมวาคีโดยตรงอะไรแบบนี้ค่ะ So for herself at her period when she was student she studied here in the class she had together 10 people and 9 people they go they went out and continue the school just only her so she remembered the word of her grandmother she said that you see everyone when they leave home they will never ever come back home until now so for herself she said that she will try to do everything by herself but at the beginning she don't have any knowledge any skill to say to speak to present anything and she lucky that she linked activity learning with the Impact Association to joining with a lot of activity there so this is a very strong point for her learning process she said that in the current culture when the woman or the young girl they leave home that's is not good image for the community they will have question when the young girl they leave from home they say you go you try to find your boyfriend you go with the man a boy it depends on that but she try to comfort that she try to leave home anytime because she go for work and learn and join with the meeting outside and when she finish she bring the skill and talk with the young youth the young youth in the community to develop we want to go together we want to present our community together อันสุดท้ายว่าอย่างไงนะอันสุดท้ายว่าอย่างไงอันสุดท้ายเมื่อกี้ใช่ไหมคะก็คือเมื่อกี้เต้ยังก็คือยายทวดก็คือดิสมอพิโดเตว่าอยากผู้นำใช่อยากได้คนชุมชนเป็นผู้นำthe last one they said the grandmother she always will repeat that at Mawaki the people who become to the village man or village activity almost they come from outside it's not come from by the original people in Mawaki so she grandmother proposed that we want to see one lady or one guy to stand and have more skill and try to lead our community by himself
So that's why it's challenge for Wapo to remember the word of her grandmother, and she willing to to be a village man or village activist too. Village chief. Oh, wow. Yeah. So, one last question. What is your dream for the youth from here? What in the future do you see? What do you want for them? ก็คือจะเป็นคำถามสุดท้ายเนาะในเวลาพูดมองหน้าเขานะครับคำถามสุดท้ายว่าพอฝ่ายฝันอะไรกับชุมชนของตัวเองโดยเฉพาะเยาวชนที่อยู่ด้วยกันอารมณ์ไปถึงชุมชนตัวเองด้วยในอนาคตว่ามันควรจะเป็นยังไง คือหนูคิดว่าเยาวชนด้วยกันใช่ไหมคะก็ต้องแบบหนึ่งก็คือหลักสำคัญก็คืออย่าลืมรากเหง้าอย่าลืมวิถีชีวิตของตนเองแล้วก็สองก็คือสำคัญอีกอย่างนึงก็คืออย่าลืมบ้านเกิดอย่าลืมพัฒนาบ้านเกิดของตนเองพัฒนาภาษาในด้านต่างๆของตนเองอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็พัฒนาศักยภาพอยากให้คนชนเผ่าไม่ว่าจะทุกเพศทุกวัยหรือว่าเยาวชนที่ไหนก็ตามก็คืออยากให้แบบว่าถึงแม้ว่าเขาจะได้เป็นนายเป็นเจ้าแล้วเขาจะได้เป็นแบบเรียนสูงๆได้เป็นถึงทนายความอะไรพวกนี้แต่ว่าขอแค่แบบว่าตัวเองไม่ลืมที่จะแบบว่ากลับมาช่วยพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองก็พอละค่ะ So the one thing that she want to see the young people. Everyone don't forget your communities. Love to learning. And even you finish, you graduate a very high education. You want them love your communities. You want them work together, and maybe if anything that we have in common, we should talk in the communities. Don't, I don't know. Sorry. ไม่ลืมภาษาไม่ลืมรากเหง้า Don't forget your language. Don't forget your roots. Don't forget your identity that you are current. No, that's what she try to want to repeat and to see that in the future. She believe that before that she believe that in the future the young people they will graduate, they will have work with different organizations. But one thing that everyone have to come back and relate to your community, now working together like this. Beautiful message. Thank you. Thank you. Seriously. With this, the second episode of the ILED Network podcast comes to an end. We hope you enjoyed. Don't forget to follow us on our social media, and we will see you very soon.